Zakaran mis mis hamawi hamawi mis mis. Terbang. Wush. Weh, kapal kita terbang. Kalau bingung, jangan suka. Ini ente kenapa ada di taman ana? Ana biasanya kalau mengadakan pertemuan dengan Siti Gibi-Gibi gini di sini. Oh, ini oh taman. Taman ana ini. Oh. Ente dari tadi di situ vakum menurut ana. Kelilinglah. Berkeliling. Ya, saya mau Anda terlalu lincah. Terlalu lincah ya. Ini kenapa nggak dipakai? Ini kan biasanya permadani dipakai, Tuan. Ah? Dipakai biasanya kalau Alibaba saya lihat gitu. Ana gelar tadi ada angin, kabut, cuaca gelap. Ana melihat ramalan cuaca tidak indah waktu itu. Ana maksa terbang. Tet. Iya. Ana ketemu Gatot Kaca. Ana assalamualaikum. Dia cuma angkat tangan. Ana angkat tangan, dia nggak mau angkat tangan. Oh, kenapa? Cincin ana hilang 3 kali angkat tangan dia. Oh iya. Gatot Kaca nggak ketemu ya, Tuan ya? Kalau N250 ketemu? Ah, ketemu. Oh, ketemu. Ah, ketemu. Ana di atas sempat melambai-lambai tangan. Oh iya iya. Ana nyangkut di kiping. Di kiping apa, Tuan itu? Kiping. Kiping apa, Tuan? Kiping ini kiping kanan, kiping kiri. Maaf, Tuan. Tok, Tok, ajak ngobrol, Tok. Bener, Tok. Minta tolong, Tok. Minta Maaf, Wan. Keperluan ente apa? Ana datang kamari. Ini pesawatnya nyasar. Madepnya kemari. Madepnya kemari. Orang anginnya ke sono. Madepnya ke sono. Perasaan anak-anak di sini udah lama nggak pernah ana jalan begini. Ana bukan biduan kosida, ana. Bukan. Begini, Bang Adi. Ah, Bang Adi Bapak. Ali. Ali, ini kita kan lagi mengadakan penelitian ilmiah. Masalah daripada yang mana astronomi, daripada yang mana bintang-bintang, daripada nggak bintang-bintang yang mana. Mot, panjangan lu ngomong. Ngomongnya susah. Orang bumi ngomongnya susah. Ya. Ente apalagi pakai gibi-gibi. Gibi-gibi dari lahir. Dari lahir gibi-gibi. Begitu beraja orang-orang nangis lo gibi-gibi. Ya, sudahlah, terima Iya. saja. Begini, Bang, Bang. Ya. Bang Baba, nih barangkali bisa nolongin. Karena Kok Bang Baba sih? Kesannya kayak preman amat Bang Baba. Karena li baba rane ki bocah. Ya, Lebih bagus begitu daripada ana dibilang Bang Bukofong, bagusan begitu. Hah. Ya, barangkali bisa nolong. Soalnya teknisi kita nggak bawa. Ah. Ya, kerusakannya kita nggak tahu gitu. Jadi ente punya kapal rusak. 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 Babrak, babrak. Ente punya mesin belum diperiksa. Ada kesulitan berbahasa dengan anak. Rusak. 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 Ya, udah, ikutin aja. Jadi kapal ini emang rusak. Maka tolong. Maka kalau Bang Ali bisa tolong, kita bisa pulang. Ente berbicara menurut bahasa ana, logat ana bagus. Cuman ngeces ente nggak beraturan. Nah, kalau gitu maaf. Maaf. Bisa tolong. Ente punya kapal rusak. Ya, betul. Ana seneng main-main di sini, ingat masa kecil. Boleh nggak nongkrong di sini? Air yang banyak di mana? Di bumi banyak. Ah, di banyak air di bumi. Iya. Berarti nggak kering di situ. Ana suka. Ya le, suaya mahabbat nehi mahabbat. We love you, baby. Ente punya kerusakan, ana bantu. Oh iya. Tulung, tulung. Ini kerusakannya tadi kita dari planet yang lain benar, tapi sekarang nggak benar, makanya kita minta tolong. Ente ke belakang, ana pengen bernostalgia dengan pacar ana, Siti BGB. Ya, sini Parto. Ente ngintip di sana, ente belum pernah mengintip orang pacaran di luar angkasa. Ente sudah bukan lagi berandu bibir, tapi berandu gigi. WBGB. Kenapa ente mundur maju, mundur maju? Gravitasi. Oh, saya kira ente nggak bawa fishpot. Siti. Iya. Siti. Iya. Iya. Bagaimana? Kakanda tidak lama datang untuk kamu. Apakah kamu kesepian? Sedikit. Hah? Sedikit. Sedikit? Iya. Iya. Lidah lu belum pernah nyangkut di paku ya? Ah, kau merindukanku? Ya. Iya? Iya? Kemasukan bunglon kali ini. Pokoknya biar bagaimanapun jangan sampai tempat kita diganggu oleh arang-arang bumi. Ya, betul. Betul? Bibik-bibik bagaimana caranya kita buang orang-orang ini? Usir! Usir! Hantam! Kenapa ente melintir? Baru tangan ana belum gotekan ana. Ngomong-ngomong, Kang Ali ini ngomong apa hujan? Oh, ada yang kira-kira terasa dingin? Pura-pura saja, kita sedang mencari makan. Pokoknya begini saja. Iya, Tuan. Kita harus menolong mereka supaya mereka pulang dari sini dan jangan sampai mengganggu tempat kita berpacaran. Betul. Ya, halo Bumi. Rusak apa lagi ya? Iya. Ente sini. Ha, lagi mau diperbaiki. Ya. Ayo, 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 ayo. Calling, calling Bumi. Posko 1, posko 1, posko 1. Di sini kijang 1, kijang 2 mati. Alhamdulillah kijang 3 beranak. Anaknya 4. Ya, Tuan, tolong. Tuan, tolong ini bisa dibenerin nggak, Tuan? Supaya kita bisa ke bumi lagi. Mohon, mohon. Kenapa, Tok? Nggak bisa mati, hanya bingung ente. Wis, kalau wis mati ya. Dijilat, ah. Ayo, Wan, tolongin Iya, Wan. tolong, Tuan. Ana akan berusaha untuk Dari sini, Wan. Dari sini, Tuan, Tuan, dari sini. Oh, ente ke sana. Ngegang terus jalan, eh? Hah. Ana punya mantra. Insya Allah kapal ente bisa jalan. Oh iya, iya. Ya, supaya kembali ke bumi kapalnya. Hammawi mis mis baladi mis mis. Hammawi mis mis. Zakar mis mis hammawi hammawi mis mis. Terbang. Wush. Weh, kapal kita terbang. Loh, kitanya kapan naik? Lah, saya Sudah terbang. Saya Sudah terbang. Saya. Ente tidak bilang-bilang kalau ente juga mau ikut kapal. Biar aja kapal yang terbang. Lah, kita ketinggalan. Terserah. Tidak ada omongan pertamanya. Oh. Jadi kapal yang sudah jalan, betul? Betul. Nah, berarti situ nggak bisa jalan. Iya. Ya sudah, kapalnya saja yang jalan. Ana? Ente di sini. Jadi Jadi nggak bisa pulang. Nah,